Horasma dihita salutna. Omati kina hita menghitun program beta hita marsiajar sekolah sahabat. Persejaran sekolah sahabat tu nama godang. Triwulan 2 2010 sia. Sahab mahita tu persejaran pasapuluhon di hari Selasa 4 Juni 2010 sia. Ima nomor judul Ulau ni Hari Mason di Bagasan Parbadaan. Isi mahita nasoy hamarimas. Di hadungun sada hadungan natutu. Nama bahini gabe maul mahita ditiki parimasoni diarah tu anggota ni rumah tangga tay. Sarupa mai nama nulak laho manalpuhon hasalan di dongan. Hari masoni boidui gabe rasul na parrohahon lumun ni roha. Jala paninaonan nabulun di bagas di parroma tanggota nang dohot di parsawan. Mulut ajaha Efesus 4 ayat 26 rodi ayat 27. Dohot di parjamita pitu ayat sia. Songo dia ma hita masarupahon pangatusyota taringot tu hari mason. Inohoni muruk mana emosi dohot hari mason nagabe dosa. Dia do ibarni ahado na didok ni Jakobus. Mulut aja di buku Jakobus sada ayat 10 sia rodi ayat 20. Na ikon ulahonota diganuk tiki na terbahen. Alai tarlumui ma ditiki hita marurusan turuas ni rumah tangga ta. Nang hata nang pangalauta mabain hita tarimas. Ditiki na tarimas siho inorhon ni namasay. Loas may habang songonobun. Nagulap na adong di parmuluam. Pabalik may gabisada hadongon na positif. Martangian mahotu akan nasida na manghaciti roham. Jala napa porsuk-porsuk parmuluam. Jala apuni mana sida. Jala gabi maho pasu-pasu tu dan sida. Totu dang na ulaon na moraon diperjului. Alai ditiki dibuat ho putusani. Jala diulau koi Tuhan inama nama ngurus lubinai. Urat ni hari masoni jojo do itu sian bagas dia hita di pagudang-gudang. Akahalak parimas romasian rumah tangga nasai marimas. Alai nasida marsiajar sian sitiruon ni nasida jala mangulahon parange nasarupa di parmuluon ni nasida sadiri. Ujungna mangiuk ma parangi itu aka anak kon ni nasida. Jojo do hari masoni ro inohoni haporluon nasoboy sikop. Manang alani pangiburun songon namasa tusikai na ujung nama bunuh anggini. Ra adung do diho alus nadinggan buasa ikomuru alai unang ma pargunahon. Nagabi dalammu asa say totop songoni. Unang mamartay ho laho maswadahoni. Jala masuba laho pasitokon pangalahoni. Alai balikna pangido matutuhani. Asa mangurupi ho mangadupi sian dalan nature manang na positif
Di leon apostel Paulus do tuhita si pangingot nadinggan natar surat di buku Rom 12 ayat 20 saya didok hatani Tuhan unang mataluho dibahen hajahato alai taluhum ma hajahatoni marhite-hite nadinggan somonima persiajan sekolah sadaka sabarila horas ma dihita